Hi, I'm Ruby. Hi, I'm Hikaru. And this week's phrase is, even if it rains tomorrow, we won't cancel the sports day. 今週のフレーズは、たとえ何々でもです。even if は、たとえ何々でもという意味です。even if の後は、条件節になりますから、たとえ未来のことを話していても、現在形で文章を作ります。また、中止するは、キャンセルの他に、コールオフという熟語もあります。中止ではなく延期すると言いたい場合は、プットオフやポストポンを用いることができます。Even if it rains tomorrow, we won't cancel the sports day. I hope we won't catch a cold. Even if it rains tomorrow, we won't cancel the sports day. I hope we won't catch a cold. Even if it rains tomorrow, we won't cancel the barbecue party. I hope we won't catch a cold. See you! For more information on this week's phrase, please click on the link below. Also, don't forget to subscribe and comment. And that's all for this week's phrase. Hope to see you again. Bye!